Tam sim no ces Maiv Lis kuj yog tias muab daim pam no coj los puab, puab kiag dav dav. Puab pem. Li no li, daim pam vov na. Muab kauv ib thooj kiag txias txias nyob hoob no mas txias dhau, yog pw ntshe ua kauv pam taub hau txias dhau. Pam no coob kawg pam tag. No yog nyab, cov nyab los. Sob, saib sob. Cov qhov no ntshe yog cov hnyuv ncauj yom, hnyuv ncauj nyob hauv. Yog koj pom txoj hnyuv qaib twb muaj qho ncauj thiab na yom. Haj tseem tsis tau tag. Yam. Tab sis yog phais no haj yam zoo mas yom. Phais tas ces haj yam zoo. Twb phais tas ib pliag ces lawv mam li laub los na. Ua ib cov ntev kawg. Nyob tim tsev na. Qhov no yog nqa tuaj yog tsis nyuj qus thiab. Yog nqa tuaj rau ib los. Yog mas muab tso pem thaj xyov puas nyob. Ua yog cas tas peb tsis nco nqa qho me tuaj ne. Tiam sis mas tsis tau tag. Thaum twg mas dab tsi ne lawv hais tias thaum twg dim paus los coj mas thiaj li noj tau mov thiab haus tau dej yom. Ua zoo tsam ib pliag koj muab, mas ua zoo tsam ib pliag koj muab ya qhov hnyuv tw koj pov tseg. Muab puas heev na mi? Mis hais lus yau dhau mis na. Hais lus kom nrov, peb cov laus no thiaj hnov zoo na. Txog tau peb tuaj txog mis hais lus tsis hnov lawm. Thaum ntawd twb yog niam nej tuaj noj nqaij ntag los yog? Tau ntev tshaj plaws, tam sim no twb yog 10 moos tawm na yom, peb twb nyob hauv no twb tau ib xuab moos, twb tuaj nyob tau ib xuab moos a. Muab cov phuam thiab cov txiab ub raws laub nkag mus hauv xwb. Nws npua daj nqaij xwb. Ua nws yog lub ntawd nws muab laub nkag hauv sab pem a, ntshe lawv phais ob leeg vaj los. Thaum lawv nkag, lawv muab laub nkag hauv hauv lawv puas rau xis rau? Rau kawg los? Yog koj txiv lawv tsis tuaj ces twb phais tag ces tag kis tuaj. Thaub nais mom no zoo nraug kawg yom. Phais los. Pab lauj, xav rov nkag pab no, lawv tias poj niam xav rov nkag pab no. Tuaj xyov. Thaum no tus neeg tshwj xeeb xws li no dhau. Tuaj.